Ka ngailut ka chate vil dingin keima ka hung tai. Nangho kipana sangin vanmite le vantil te ho eilem nau, akipa nau asang joi. Hin tunia nangho nakipa nau hi hoiya kon ham ti hi akihet chen jong tampi na um tauve. Keiman nangho veng dinga ka koipeh ka vantil te ho toh kipah khom ana hi bouve. Hiche kipana chu lunggil tah a hung kalsong a ka vantil te in nahin puilhung a, navenbit uva, kipah khom ana hiuve. Mi hampha nahiuve. Tunin nakom uva thuguh sei ding tampi kanei e. Hinlah hichu abonchan tunin nahilchen pouving kate. Akeh khat hi tunia thuguh keiman kaseipeh ding nahiuve. Ahin hiche thuguh hi keiman atahsan ho a dinga bou kadeisah thuguh hi bouve. Hiche hi nakol danga alut ding kadeipon, atahsan ho nakol a bou lut dinga keiman kadei ahi. Ajeh chu keiman tahsanna bou hi kalunglheina pen ahi. Hijeh a chu keiman nangho kah a jong atahsan ho le atahsan lou ho kah a kakhen ding dol ahi. Ajeh chu natahsan nauva kona hiche hinna thu hi nanei theina diuva keiman nangho dinga kadeisah ahin, atahsan lou ho a ding hilouvin atahsan ho kadeisahna ahi. Ahin tunin keiman abonin hiche chu phong phong kating. Ahin tunin hichu nachan ding kham u keiman akimkhat bou kapeh ding nahiuve. Ajeh chu tunin abonin najahsah uving teng napeu leng dolsoh louva kimsoh lou ding nahiuvin, chamkim tah a nachan theina diuva keiman kagon ahi. Veuvin, nanghon nakipa nau hi keima lunglheina nasodoh pan tauvin. Tuni kamai a tahsan jal a kipah tah a nahung hi nangma kipana sangin keima kipana alen joi. Ajeh chu ven, pan acha thu apeh a, achan apa thupeh bang bang tah a achon ji teng le, hiche sanga kipana chungnung jo adang kipana umlou ahi. Nangho thutah nachon teng ule hiche khel a kipana dang keiman kanei pon. Ajeh chu hiche thutah a chu keima cheng kahi bouve. Hiche chungthua nangho naboina ho keiman kahesoh in, hiche suhlhapna dinga hatchungnungna Pathen u keima o ngaiphauvin. Veuvin, keiman hiche tahsa mipa kajah masangin keiman koi kahin sol em? Nakengtouva nachutphau ahi ti vetsahna keiman kahin solpeh nahiu lou ham? Veuvin, tunin nangho kah a chu nakisuhlhap mo ngai e. Tahsa thudol phong ding le amahon nachung uva namelmau te ho mangcha a tohgon anei ho, athilgon ho, nachung uva thilse agon ho kiphongdoh dinga keiman kahin solpeh nahiu lou ham? Ahin keiman kana seisa bangin hiche tahsa mangcha hin keiman hiche vantil gilou ho jong kana solin, hiche chu keima phatsahna tah a bou keiman kasol ahi bouve. Amaho chamtah a hiche amanchah u hilouvin keima thusah a bou hiche tahsa hi mangcha keiman kahin sol ahi bouve. Ahin keima hatchungnungna Pathen u kakitepna thon pontin, keiman kathu seisa ho le kakitepna ho jong khatcha thon pontin, keiman Hiche tahsa sunga kana phon ma bangin hiche tahsa ahin vantil gilou alut kit ding keiman kaphal pon. Ajeh chu keima theng kahin, abu toh um theilou kahi. Ajeh chu keima chonset toh kilhon theilou hel kahi bouve. Ajeh chu keiman hiche tahsa mangcha nangho kavil tah ding jeh in, hiche vantil gilou ho chu alut kit ding keiman kaphal talou ahi. Ahin hiche vantil gilou ho chu hiche tahsa lut dinga phal ta hih jongleng, ama kajah, ama sunga lut dinga kaphal talou le mun danga adang khat jah thei keiman kanei lou dinga nagel u ham? Hiche tahsa keiman kajah tah ding jeh a vantil gilou ho hiche tahsa sukha dinga keiman kaphal talou a, keiman kasuhtheng ahitan, ajeh chu keima atheng kahin, hiche tahsa jong athen angaije. Vantil gilou hinsol jong keima kahin, hiche tahsa suthenga ngailutna hung vil jong napau keima kahin, hiche vantil gilouvin amanchah thei talou ding jeh a, adanga hin mangcha jong hinsol jong keima kahi bouve. Ajeh chu hiche thudol a thuhettohsah dinga keiman hinsol lou hileng nangho hin ipi nakihet diu ham? Hiche vantil gilou, ama tohgon ho phong dingin keiman kavantil ho jong kaphal pon. Nangho kachate jong koima kaphal pon. Lei jouse ka angsunga ama cheh kiphong ding ahi banga, ama tohgon cheh kiphon photchetna keiman amatah kahung kiphonsah ahi bouve. Lei jouse ka angsunga kiphong ding ahi bangin, hiche thupeh hi keima thupeh ahi bouve. Hiche hi nanghon namei hinau lunggel in nagel uvin, nakisunoh phah uvin, nakisuboi gam uvin, hiche chu nakisah boipi lou diuvin, ajeh chu keima thilgon ahin, nangho lungthim sunga melmapa in kijosah dinga tohgon anei ahi bouvin, hiche chu nakijosah lou diu ahi. Ahin keima eitahsan a, tahsan a kathua ding ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu hiche leimun sangin vanmun a nachan diu kipana atamjoi. Hiche kamanchah tahsa hin nangho a kona namitlhi uva nataopi nau angaicha in, hiche nataona ho jal a keiman hiche tahsa mangcha a kavil thei nahiuvin. Nataopi hat u angaijin, hiche tahsa hin nangho taopina jong ngaicha ahi. Hiche tahsa hin mihing lunggel atha thei jing ding chu keima dei ahi. Ajeh chu hiche mihing lunggel athi chan a chu keima loupina namu be cheh jing diu ahi bouve. Tunin nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Ajeh chu hiche gal hi nanghon najo u ahipon. Kathupeh nanit jal uva kona kavantil Michael in najopeh u ahi tabouve. Tunin nangho dinga galjona keiman kahoupina thu vaihompa sagi nasim lhah u angai. Thutan Vaihom ho bung 7. Athupi: Gideon in Midian te ajo. Nikhat Gideon le amite jingpi tah in athouvun, Harod tuinah koma ngahmun asem ui. Midian te ngahmun chu asahlam u phaicham Moreh thinglhang bul ahi. Pakaiyin Gideon jah a, Midian te chunga gal josah din nalhonpi mihem atam behseh e. Ajole athahat uva gal jouvin kisei untin, kei josah a aseida lo diu ahi. Mipi jah din gala kichachan in lama kile kit hen, adangse Gilead mol sanga geh u hite tin seiyin, ati. Hichea hin mihem 20,000 akile kit un, 10,000 seh bou adalhauve. Pakaiyin Gideon jah a asei kit in, namite atam behseh nalaiye. Luidunga puilhan hikoma chun lhengkhen tange, nalhonpi dia kaseisei chu kon diu, nakonpi dia kaseilou chu konlou ding ahi, ati. Miho chu Gideon in luidunga apuilhah le, Pakaiyin ajah a, uicha tui le banga, leiya tui le those se, bohkhupma tui chip those, sepkhen in, ati. Asekhen le khutna tui sohdoh a, letho mihem sohdoh a, letho mihem 300 bou ahiuvin, adangse vang bohkhup in achip thouve. Pakaiyin Gideon jah a, hiche tui letho mihem 300 le nang huhdoh ingting, Midian te chunga gal kajosah ding nahiuve, ati. Hijeh chun hiche 300 tilou Israel dang ho chu Gideon in in lama asol tai. 300 vang hin neh le chah chule sumkon achoi ui. Midian te ngahmun chu anoi u phaicham lai ahi. Hiche jan chun Pakaiyin Gideon jah a, thouvun, Midian te ngahmun delkhum in, kajosah ding nahitai. Nangam jep loule nalhacha Purah puiyin ngahmun khu gavelhi lhon in. Hichea chun Midian te kihouja natin, hansan lona nanei ding, delkhum ding, nangap ding ahi, ati. Hiti hin Gideon le alhacha Purah chu amelmate ngahmun pam chinchin geiyin agakumsuh lhon e. Midian te le Amalek te chule nelgama chengte phaichama chun khaokhote jat aphauvin, sangongsang jeng jong twikhanglen panga neldi jat ahi. Gideon ahung chun Midian mi khat in agolpa mang aseipeh ajai. Aman, kamangin sakol changa kisem changlhah tum khat ingahmun sung uva ahung kilehlut in, ponbuh khat ase le akiphamatsah jenge, ati. Agolpan ma, hichu Israel te chemjam hemhat ding, Joash chapa Gideon hatna ding ahibouve. Imacha ding hi hihel inte, Midian te chung chule sepai hijatpi chunga Pathen in Gideon gal ajosah ding ahitai, ati. Hichepa mang chule ipi kiseina ahi ding hilchetna ajahdoh hin Gideon abohkhup in Pathen alhaitai. Israel te ngahmun ahung kile kit in, thouvun, Pakaiyin Midian sepaite chunga gal najosah diu ahitai, tin aseiye. Amite 300 chu khop thumin ahomin, mi khat cheh chu sumkon khat le meisel long khat cheh apen, asunga sallom athilpeh in ahi. Sallom athilpeh in ahi. Amite jah a, ngahmun pamchin kaphah teng neuvin, neiveuvin, kabol bol bolun, kei le kalhonpi chengin sumkon kamut tengu, nanghon jong mutnun, ngahmun kimvel thongsoh helin ginsah uvin. Pakai le Gideon din sat uvin, tin samun, ati. Phat chomkhat nung jankhang kim masangin Gideon le aloite ngahmun pamchin ageitauvin, ngahmun ngah ho Chang jat te. Fan khat chu. Phat chomkhat nung jankhang kim masangin Gideon le aloite ngahmun pamchin ageitauvin, ngahmun ngah ho kikhel jou tilcha ahi. Chutah in Gideon le aloiten sumkon amunun, achoi u meisel long avokeh un, chule loidang nin jong chutiman abolui. Khut veilamin meisel adeuvin, jet lama sumkon achoiyun, Pakai le Gideon din chemjam panun, tin asamtauve. Ngahmun kimvela chun ama ama panmun cheh a apangun, melmate sepai ho vang kah le mao thon ajamjam jengui. Gideon sepaiten sumkon amutmut laiseuvin, Pakaiyin melma sepeite chu khat le khat akisattosah in, Zarethan lam jonin ajamun, Beth Shittah gei, Tabbath kom, Abel Meholah geiyin ajamui. Hichun Naphtali le Asher phung chule Manasseh phung bahte nia miho akoudoh un, Midian te adelpeh uve. Ephraim gamsung thinglhanga cheng jouse Gideon in agakousah in, hung kitolsuh un, Midian te hung sah un, Jordan lui le Beth Barah geiya vadung jouse tingtan un, Midian te galkeisah dauvin, ati. Ephraim mite akoukhom un, Jordan lui ating un, Beth Barah geiya vadung jouse ating tauve. Midian haosa teni Oreb le Zeeb aman un, Oreb songpi phunga Oreb athat un, Zeeb changphola Zeeb athat tauve. Midian te nung adelpeh un, ahung kile phat un, Jordan gal niso lama Gideon kom geiyin Oreb le Zeeb luchang teni ahin polut ui. Tunin keiman kamipan hiche thildoh hi hin donbut in, nin donbut in, nahin donbut in. Keima hin jinghat chungnung na Pathen, vanlal touna touva, seraphim ten atheng, atheng, atheng atia eivahchoi chim lou u. Hing jinghat chungnung na Pathen u keima kitepna ipi athon kham. Tunin kamipan keima nahin donbut in, kakitepna ipi thon kham. Athon khapoi, hetpa kakipah e. Tunin hin donbut in, keima hing jinghat chungnung na Pathen u kakitepna ipi thon um kham. Athon um khapoi, hetpa kakipah e, galjona nepe. Keiman, na galmi tia kona inch khat jong nakichonsah ponge katina, inch khat jong najam a nakichonna um kham, in donbut in. Um khapoi, kajam khapoi. Nei huhbit jing uve, pa kakipah uve. Tunin, keima thupeh nanit jal a, keiman kakitepna, na melma tia kon jong najamsah ponge tia kakitepna jong ipi thon um kham. Tunin na sepai ho jal a adang nung sol in nang som koi jongle chun imacha aboi ding um ponte. Ajeh chu nangma sepai ho sanga keima sepai ho tamjo e. Adih e, pa. Nangin mi satpi vai bou ve, keiho thahat nei mam poi. Satpi vai bou ve. Sung ka le satpi vai bou ve. Sat Pathen e. Hiche thil hi nangma phatna le bol phat jeh a keiman kakoi ahipon. Ngailutna a kathupeh ka o tahsanna a kathupeh nanit jal a ngailutna a keiman hiche thil hi kakoipeh ahi bouve. Nangho atahsan lou hon ipi iti Pathen dihtah mong hile hiche khu kamipa ahi tia atumbeh a iti ahoupi thei ding ham tia atahsan lou aume. Nangho atahsan lou ho ana ngaiphauvin. Nangho atahsan lou ho tunin ngaiphauvin. Keiman leng khat katun ding ting, lenggam khat le lenggam khat akinah a lenggam khat katundoh ding tengle, keiman amipi kahoupi pon, amipi jouse kahetsah pon, katun ding aleng chu keiman kahoupi ji ahi bouve. David katun dingin keiman amipi ho kahoupi deh pon, David chu keiman kahoupi ahi. Katun ding leng chu keiman kahoupi le kei a dingin alhingset ahi. Keiman katundoh kamipa kahoupi ahi. Nangho dan thuthem kisa le he le ching kisa a, chihna kisong hon ana ngai uvin. Nangho dan thu a napanna mama uva chun nangho adan a chun nakipal tauve. Leng katun ding teng le keiman amipi o le amipi ngaidan a leng katun ahipon. Keiman katun ding chu kami, kaleng katun ding teng le keiman katun jeng ahi bouve. Ajeh chu nanghon leng nakilhen diu hile, nakilhen khel diu ahi jeh in. Keiman kalhenpi ji ahi bouve. Ajeh chu keima lungsung lang vepa kahin. Keiman nangho dinga apha chu keiman kahet thei ahin. Lungsung lang vepa keima in. Alungsunga kona kavetna kalhen ji ahi bouve. Israel leng kalhen dingin jong keiman amipi kilhen katung deh pon, Saul hilouvin David joh keiman kalhen ahi. Chuma banga chu keiman jong nangho dinga lungthim lam vepa hingjing na Pathen uvin alungthim kavetna nangho a dinga kalhendoh kamipa hi. Nangho a dinga alhingset ahi. Keiman kalhen a kaphatsah chu nanghon jong pha nasah ding dol u ahi. Ajeh chu nanghon kilhen leu chun, kilhen to pouvin atin. Chulai muna ka o jong japon tin, chulai muna ka o ja theilou, nakilhen khah uva le, tuni hi chulai mun dung jong hi nangho dinga thisan lonna mun hiding ahi bouve. Tahsa kanam deilhen Israel leng dinga David katun banga, kalhen banga, keiman kamipa hi nangho dinga, keiman kana lhendohsah ahi tabouve. Ajeh chu keiman tuni nangho mi tampi asang asoma simin ka o najah u hi kakipah nan. Hinla asang asoma amipin ka o najah sang uva, keiman kalhendoh kamipan ka o ajah hi nangho dinga hamphatna tamjo ahi. Tuni nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Ajeh chu vantil theng hattah Michael vantil kakoi in, nangho dingin kholhang asamin. Hiche nam mite dou dinga kipan ngam koi um aham? Hiche nam mite dou ding koima umlou hitam tin akihan lah in, lhang asamin. Ajeh chu hiche nam mite chunga hi keiman thahat kaso jing ding ahi, tin asam jingin, hiche nam mite chunga hi kathaneina kamanchah dinga Pathen in eipeh a, eiphalpeh ahitai, tin asam jinge. Nangho kipah uvin. Michael in hiche keu bou hipon. Nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Ajeh chu keima hiche nam mite dinga hi tahsa galjopeh ding le huhdoh ding bou a hung kahipon. Lhagao a jong, lhagao gal Satan toh kidintena hiche lhagao gal jong satpeh ding le lhagao sochatna nei theina dinga, hiche dinga jong keima hung kahi, tin asam. Hiche keu bou hipon. Tahsa a bou galjou dinga hingjing hatchungnung Pathen in tha eipeh ahipon. Lhagao a jong vantil gilou ho nachung uva thilse lhunsah ding hoa kona huhdoh dinga, galjopeh dinga keima eihin sol ahi. Hijeh chun nangho kipah uvin. Tahsa gal bou hilouva, lhagao gal jong jopeh dinga keima eihung kisol ahi. Ana ngaiuvin, veuvin, ana ngaiyun. Hiche hi he thuguh chu. Koimacha namdang chunga keima hingjing hatchungnung Pathen in Michael vantil kakoipeh pon. Ipi jeh a keiman nangho nam mite dinga, tahsa le lhagao a gal jopeh dinga hiche Michael vantil hi kahin solpeh ham, nanghon nahepouve. Tun veuvin. Kalhachapa le kamipa, hiche khutna hi keiman thaneina anga agup tia sim hitalouvin, hiche akhutna angapna mun chana vantil gilou ho jama kichauva penga jam diu ahi. Hiche tahsa chunga angapna mei hipontin, nagamsung uva angapna le alona mun chana keiman kalhagao a kavantil Michael kasol ding ahi. Hichun tunia tahsa gal nanei lou tobanga, lhagao a jong gal nahin jopeh uva, lhagao a jong gal nahin neilou diu ahi. Ana ngaiphauvin, ana gelphauvin. Ana ngaiphauvin. Hiche ahi thuguh chu. Nangho chunga Michael vantil kasolpeh a, gal kajopeh ham ti nanghon nahechen pouve. Hiche tahsa gal kajopeh u guh hilouva, tahsa phattheina le gal kajopeh nahou sangin keiman nalhagao u ka-it jon, tonsotna nasochatna diu nalhagao u keiman ka-it joh ahin. Hia chu keima nam deilhen nahi jeh uva tahsa jong lhagao a jong namanthai diu keiman kaphal pon. Hijeh a chu kanam deilhen kangailut kachate tahsa le lhagao a keiman huhdoh dinga kavantil hatpen Michael kapeh nahiuve. Namdangte chunga kalunglhaina kimangcha kalhacha jong umnan, ahinla koimacha nam chunga hitobang thaneina, thahatna kakoi khapon. Michael thaneina jong keiman koima kakoipeh pon. Hiche thuguh hi nanghon nahethem thei pouve. Tahsa a gal kajopeh jong thupi sah hih uvin. Lhagao a kaumpina jong athupi deh poi. Hiche ho sanga chu kanam deilhen, kangailut, kachate nahinau, ijakai ngailutna jal a hung kon bou ahi. Gal kajopeh jong thupi sah hih un, lhagao a namanthah louna diuva Michael kapeh jong thupi sah hih uvin. Hiche sang chun kangailutna hi thupi sah uvin. Ajeh chu hiche thil ho chu napao keiya kona ngailutna jal a hung kondoh ahi. Tunin napao keiman kangailut jal a kachate, kangailutna a kona hung kondoh thil ahi bouve. Vannoi a dinga kathu kapeh hiche sunga khu achungnung pen a keiman ipi kakoi em ana ngaiphauvin. Thutah a chon jong ahi nai. Thenna jong ahi nai. Thupeh a hin jong ahi nai. Keima lunglhaina dinga vahchoi lasah jong ahi nai. Ahin ngaiphauvin. Athupi pen le api pen chu hiche ahi. Keiman kangailutna hi, ngailutna hi, hiche hi nangho dinga athupi pen ahi bouve. Ajeh chu keima ngailut kahin, tunia nachung uva thil katoh ho jong ngailutna katoh ahibouve. Keiman nangho kangailut bangin, nangho khat le khat kingailu uvin. Nahina pumpiu, nalungthim pumpiu, nahina jouse uva keima neingailut u chu keiman kadeipeh ahi. Tun nangho kipah uvin. Ana ngaipha uvin, hiche thuguh ahibouve. Keiman kalhen nahinau le kacha nahinau photchetna a keiman hiche Michael thahat tah, tahsa jong lhagao a jong, keiman nangho navengbit ding le gal najopeh diuva keiman kahin sol ahibouve. Chu kalhen nahinau, kacha nahinau, ngailutna kalhen kacha nahinau photchetna ahibouve. Tuni hiche tobang tah chun, hiche kami manchah pa, hiche akhut a kona, hiche thahat tah potdoh ding jong hi, vannoi mite koimacha koma kakoi khapoi. In, nangho mi hampha nahiuve. Keiman kangailut nau le kadeilhen kanam mite kangailut jal uva keiman nangho nam a dinga keiman kapeh nahibouve. Ajeh chu keiman kanam deilhen chu namdangte sanga kasuhhatna, kachoisanga katahlang ding chu keima kin ahi. Tun nangho nakipana diuvin labu 31 galjona a la a nasahpi diuva keiman kahoupina. Labu 31 nasim lhah u ngai e. Labu 31. Nei hoidam din kahin jon e Pakai, nei jumso lou jen o. O Pathen dihtah, kataove, nei huhhing in. Nei houvin, nei huhhing in tun. Kakiselna songpi kahoidamna hin, eihong in, nei huhhing in. Kakiselna kulpi nahi, nakitep bangin neipuijin, neilamkaijin, minthang eikampehna a nei-osah dan, kichatna a neiselin, kahinkho nakhut a kape, nei huhhing din, O Pakai, kitah jing Pathen. Doihou ho nahon, ken vang nang katahsan e. Nalungset longlou jeh in, kipah thanom inge. Kathohna namusoh tan, kagimna nahesoh tai. Kamelmate neimatsah pon, jalen tah in kanopna chan a neichesah tai. Kagenthei e, neikhoton Pakai. Kakakanan kamitcho pei ding ahitan, abai pei ding kon kahitai. Genthei lih pei ding kahitan, kap lih ding kahitai. Hesoh in kachol tan, kagu kachang alhoisoh tai. Kamelma kaheng kakom chengin noise tah in eibol tauve. Eihesa hon eiging uvin, kholai dunga eimu tengu ajam ji tauve. Athisa bangin eisumil uvin, leibel keh paimangsa kabange. Melmate kihoulhih, kavela tijatna jeng kajai. Kei dounan thil agongun, tha din eigouve. Nanga kingai kahi Pakai. O nang ka Pathen, nakhut a um jing kahi. Kamelma eibolse tia konin neihuhdoh in. Khuton neiven nalhachapa, nalungset longlouvin neihuhhing in, Pakai tin kakouve. Neivetda lou jen o, migilou vetda chang hen, thipdelin noimi gam jonsuh hen, jousei, kiletsah, kithang-at, midihte noisea thusei jouse phoh tangin. Najabolte dia nakoipeh thilpha chu iti kidan hitam? Natahsante mongtah a neihoidam a, naphatji mitinin ahe. Min asuhsetna dia jong naumpin mongselin nakoiye. Amelmateuvin aphinloh louna din kiselna phalaiya nasel jinge. Vahchoh in Pakai, min einokhum a eiumchah in jong, kidangtah in Pakaiyin eilungset e. Pakaiyin akoma konin eidelmang ham tin kakicha lheh jengin, eipanpi dia katao teng aman eihou jing nai. Pakai ngailuvin amitheng jousen. Pakaiyin mi kitah ahoidamin, aumchan dungjuiyin kiletsahte talen amatsah jie. Pakaiya kinem jouse hat uvin, hang uvin. Hiche thupi hi ajop tei ding le anit tei dinga keiman thupi kanei hi. Kamipa, hiche thupi hi ajui tei dinga, ajop tei dinga keima thupi ahi. Angaito ding le ajui dinga keima thupi ahi. Nehemiah 2 nasim lhah u angai e. Nehemiah 2, hiche kamipa toh keima kikah a, keiman hiche ajuiya kathupeh banga abol le, keiman Nehemiah kahoupi a, kasuhtam kit bangin, nanampiu keiman kalhan, nangho kachate, lhagaova bou hilou tahsa jong katun ding nahiuve. Nasim lhah u angai e. Nehemiah 2. Lhali nung nikhat kumpipa Artaxerxes jan an neh petnin juhai kagathah e, lunghimo a imu khah lou hel ana hin, hijeh chun ibola lunghimo nahim, dammo la nahipon, lungnom lou hiteiyin nate eiti. Kakinlap jengin ken jong, hingsotnin lengpa, kapu kapate lupna khopi, khogema kijama, kelkot jouse meiyin kavamsoh tai. Itibah lungnoma kaum thei ding ham kati. Kumpipan eidongin, ahile, ipi nadei ham ati. Van Pathen henga kataovin, chuin kumpipa jah a lengpa lung alhai dia kangeh neiphalpeh thei le, Judah gam kapu kapateu lupna khopia neisolin, khopi chu gasaphange kati. Kumpinu asih a atoupet tah in kumpipan kathum chu eiphalpeh tai. Itihchan kagatham a, itih tah le kahung kile kit ding eidongin ken jong kaseipeh e. Ken jong ahenga kangeh be kit in, Euphrates lhumlam gamkei gamvaipote lekha athot a, Judah gamsunga eijuisah diuvin hilchahna seisah din kathumin ahi. Lengpa gamsung gammang vetup a pang Asaph jong lekha athot a, houin kulpi kimvel kelkot ho manchah ding thing eipeh a, khopi kulpi pal dia thing eipeh ding, chule kachenna ding in thing eipeh dia hilchah din kathum e. Pathen in eiumpi jeh in kathum chan chu kumpipan eiphalpeh soh hel e. Kumpipan sepai lamkai phabep le sakol sepai hon khat toh eisol than, Euphrates lhumlam gamkei kajon tai. Kumpipa lekhathot chu Euphrates lhumlam gamkei vaipote kape. Hichea hin Beth-horon khoa Sanballat le Ammon gamkeiya vaipo khat Tobia hin Israel te dia thilpha bol ding mi khat hung chu ajadoh lhon phat in alunghang lheh lhon e. Jerusalem kajon pai in, ni thum sungin Jerusalem khopi dia Pathen in eibolsah nom thil chu koimacha kaseipeh poi. Jan khangkim in kathouvin kaloi kagol phabep puiyin kapotdoh e. Kei touna sangan tilou, gancha dang himhim kapui pouve. Khopi kadalhah geiyin jan ahi nalaiyin, phaicham kelkot kahopan, lhumlam kajonin, lhanglam ngan kakiheiyin, dragon twisam phung hopan thilnen pohdohna kelkot phung geiyin kache. Kache pumpumin khopi kulpi pal chimsa ho kakholpan, mei kavamsa kelkot ho kavetuh e. Khopi niso lama pat sahlam kajonin, twisam phung lengpa twikul lama kache. Katouna sangan chu in thil gemsa lah a ache thei tapon. Hijeh chun Kidron phai lang kajot suh a, pal ho kavet suhsuh e. Chuin kachenna lampi mama kahin ho kit in, phaicham kelkot jotpan khopi sung kahung lut kit tai. Hoiya chia ipi kabol, khosung vaipote hepha aumpouve. Hichan gei hin kajatchanpi Juda mi koima thempu ho hihen, lamkai ho hile, vaipote geiya natonga pang ding koi koi ahiuva imacha kaseipeh lou lai ahiuve. Tun vang kaseipeh in veuvin, Jerusalem khopi gemsa kijama kelkot jouse meiyin kavamsoh ta iti agimu hitam? Veiset ichan louna diuvin, vetset ichan louna diuvin, khopi kulpi pal jouse kaiphaute kati. Pathen in eiumpia, eipanpi thu le kumpipan eihilna chengse jong ajah uva kasei. Amahon khopi saphap pan taute atiuvin, toh pan din akigo tauve. Natoh pat kagot u hi Sanballat le Tobia chule Arab mi Geshem in ajahdoh phat in einuisat un kajah uva, ibola kigel nahiuvem, kumpipa dougu nahiuvem, eitiuve. Ken jong van Pathen in eilolhinsah tei ding ahi. Alhacha kahiuvin khopi kasah pat jeng diu ahi. Jerusalem khopi sunga thilkeo imacha nachan diu jong aumpon, aumchan khanchan najop theiu jong aumpoi kati. Kamipa, tunin hiche thupeh hi nangman nabol tei dinga keima thupeh ahi. Ajeh chu ven, tunin nangho nakulbang u chimpon, nagam u mei nakah a akihalgopna khat cha aumpon. Ahin tunin kahouin theng le kamite suhchim in aum gam tauvin, keiman nangma katun masangin nataona le nathumna chu tunia keiman kadonbut nahi bouve. Ajeh chu keiman kahesoh keiye. Nangma hinan kipan in nang ana bol tale chun, naboldoh ding keiman kamupon. Tunin nangma kipan in nang, keiman hiche nam mite dinga katun nahi jeh in, nana thumna le nana taona ho banga tunia keiman kadonbut nahin. Kahouin theng ho le kamite tampi suhchavei in aum gam tan, hiche tahsa guh hilouva, lhagao a jong tungdoh kit dinga keiman najui dinga kathupeh ahi. Hiche tahsa thil ho hi nangman kisuhboipi tahih in, keiman ngaito nang kate. Keiman kangailut, kachate ho, kamite ho hi tahsa houin sangtah in asa gam tauvin, lhagao a houin achim gam tan. Hiche lhagao in tungdoh kit dinga keiman kangensen ahi. Tunin nangin natahsa diu nangailut nahi. Honsah tan, phatsah tan, keiman pha kasa tai. Tuna lhagao diu joh khohsah tan. Ajeh chu tahsa nakhohsah hi keiman kahen. Keiman natuhpeh nange. Hiche tahsa keiman natuhpeh nange. Hiche houin chim ho, lhagaova mathah ho, tungdoh kit dinga, hiche nang toh kei kikah a, ikihouna le ikitepna ahitan. Hiche lhagaova houin chimsa ho tungdoh kit dinga, keiman natoh dinga kadeisah kathupeh ahi. Hiche eini kikah a ikitepna ahi. Ajeh chu keiman Nehemiah kamanchah dingin, hiche lengpi lei le lengpi muna kona keiman kapuidoh a, hiche nam alhutasa le kulpi bang chimsa tungdoh kit dinga keiman kakoudoh banga, nang jong lenga katunsa nahin, atahsau nakhohsah nahi phatsah tan. Keiman kalungdei lam alhagao u khohsah tan. Ajeh chu alhagao nakhohsah teng, atahsau jong lhagao jong ania khohsah le ahe hingjing na Pathen u keima kahi. Hiche nam mite tungdoh kit dinga Nehemiah toh keiman kitepna kanei banga, tunia nang toh keima kikah a hiche tungdoh kit dinga keiman kadeisahna thua kahoupi nahi. Hiche nam lhutasa, hiche nam kitundohna dinga tun nangho atahsan ho a dinga, keima lunglhaina nasudoh pan tauve. Kalenggam lo dinga keima neitahsan nauva, nachung uva kalunglhaina, kachate nahinau, hiche kathua kahoupi nau. Corinth nina 5 nasim lhau ngai e. Kachate nahinau photchetna hi, tunia keima neitahsan nau ana ngaiphauvin. Corinth nina 5. Ajeh chu hiche ponin tobang kaleiset in u hi kiphilha jongle, khut a sah lou Pathen a kon tonsot in vana kanei u kahenauve. Hiche ponin sunga kap le penga kaum u hi khut a sah lou van in a chenkal ngahlel kahiuve. Hichea chu kachen tenguleh sagoh kiva eikiumsah lou diu ahitai. Ijeh inem itile hiche ponin a kachen lai uva hi pohgih hahsa poa kap a peng kahiuvin, hiche katahsau in hi paidoh jeng ding deina ahipon, van in a chen joh a hinna thina avanlhum ding deina ahijoi. Hiche dinga chu Pathen in eigontoh uva, khamgahna lhagao geiya eipeh u ahije. Hiche jeh a chu lungngam a um kahiuvin, chule hiche tahsa a kachen laiseuva hi Pakai a kona gamlatah a kikhindal kahi kaheuve. Ajeh chu tahsan a khosa kahiuvin, mitvet maiya kahipouvin ahi. Kalungngam lonau chu hiche tahsa in a kachen u hi dalha a, Pakai in a chen ding gamchanga deijo kahitauve. Hijeh a chu hikoma in a chengun, chukoma chenda jongleu veng, ama lunglhaisah ding bou katuppi pen u ahi. Ijeh inem itile, mitin in tahsa a athilbol pha le se tohman akisan cheh nadiuva, ibonchauva Christa thuthanna mai masanga ikilah cheh diu ahi nalaije. Pakai ginji kahet jeh uva, miho katem uva, thunun kagot u ahin, Pathen dia vang hetsa kahiuvin, chule nanghon nalunggil uva neihet diu kakinem e. Naheng uva hung kiseipha kit kahipouve, mihem lungthim lam velouva, maivetna kisong ho chu nadeh jou nadiuva, keiho neikisonpi thei nadiuva, phat kapeh joh u nahiuve. Ajeh chu kangol japi khela khat athi tah jeh a, japi thisoh dola kingaito ahin, hijeh a chu ahing ho chu amaho ding maimai a hing hilouva, amaho dia thi a thoudoh kit pa dinga chu ahin thei nadiuva, amaho khela ama chu thi a ahitai. Hiche jeh chun tukal a lhah koima tahsa dolin kahe tapouve. Christa jong tahsa dola kana hetnau um jongle, tukal in vang chutin he tapouvinge. Hijeh a chu koi hile Christa toh hingkhom chu thilsem thah soh ahitan, tila kisem masa chengse kitolmang ahitai. Ven, thil thah asoh tai. Hiti ijakai hi Christa jala keiho le ama kihouchamna boldoh a, chule hiche kihouchamna dinga lhacha kin eibolsah uva Pathen a hung kon jing ahi. Ijeh inem itile Pathen in Christa hinkho sunga chu vannoi le ama kihoutohna asem a, asuhkhelna chengseu asimpeh da a, chule hiche kihouchamna thu chu keiho sunga eikhumpeh u ahi. Hijeh a chu keiho Christa dinga palai kahiuvin, Pathen in eimanchah uva angeh ahin, keihon Christa jala kathum nahiuve. Pathen toh kichamun, chonset heloupa chu ama hinkhoa Pathen dihna ichan theina diuvin, eiho khelin Pathen in chonsen asemtai. Nangho lunghem hih uvin, lungthoi hih uvin, kipah jo uvin. Ajeh chu hiche leiset hi nangho dinga keiman kakoi ahipon, tonsot joh chu nangho dinga keiman kakoi ahi. Tuni lungmonna nanei u hi, chomcha dinga keiman kakoi ahipon, tonsotna lungmonna nanei theina diuva keiman kakoipeh nahiuve. Veuvin, tunia nangho dinga thuguh kasei hi keiman kasei phal naipon, kasei ding kasei pan naipon. Nangho mihing lunggel a ngai ho dingin, na mihing hinauva chimchahna tam inte. Ahin lhagaova ngai ho din, kipana le hatna hijing jo hen. Nangho atahsan ho ding bouva keiman hiche thu hi kaphon ding ahi. Nangho atahsan ho ding bou. Veuvin. Keiman thutep kanei jingin. Keiman Abraham kakouvin, ahaosatna le apu apa gam ahaosatna mun dalha a, akiuva keiman Canaan gam kajotsah ahin, akiuva keiman kakou ahi. Keiman achunga kitepna kanei e. Hijeh chun keima eitahsan jal in ama nadalha in, apu apa umkhah louna le amun hetkhah louna muna keiman kasol in, tahsan vangin, keima thupeh anjui in, keima thupeh anit in, keiman hiche adalhahna mun sangin phattheina ajat soma keiman kapeh ahi. Veuvin. Keiman Mosi kakouvin, alengcha hina kona Pharaoh cha le thisan a kon ahilou vangin, lengcha hina konin keiman kakouvin, aman hiche keima thupeh joh chu angaisah in, atui neh a nomsatah a hinkho man sangin, keima thupeh nitna genthei thoh chu anom jon. Hichu keiman kathupeh anitna le Kathupeh banga chonna jal in kakitepna chunga kalhunsah in. Veuvin, keiman Elijah kakouvin, Elijah themgao keiman kana kouvin, keima thaneina a Baal themgao, themgao dihlou ho sumang dingin thaneina kapeh ho kidintepi dingin keiman kana kouvin. Veuvin, keiman Noah jong kakouvin, hiche chonset lah a, hiche chonsetna le nopsahna mang ho lah a konin keiman kakoudoh in. Hiche nopsahna ho sangin keima thupeh anen in, gentheina akilhen in, kathupeh nenna in kum 100 val genthei tah in hinkho amangin, ahin veuvin, keiman Abraham kakouvin, kathutep athon pon, keiman Mosi kakouvin, achunga kakitepna athon pon, keiman Noah kakouvin, achunga kakitepna bangin huhhingin apangin, keiman Elijah kakouvin, Baal themgao buh ho lah a keiman kamolphousah pon. Veuvin, tunin keiman nangho kakouvin. Nagalmiteu le nangho dou dinga hung kisa ho maiya keiman kamolphousah pouvin. Namelmateu maiya keiman kakijumsosah pouvin. Hiche sang chun kangailutna ochang jana naneilo tauvin. Keiman Abraham kakouva, ale soma phatthei kaboh bangin, Mosi chunga kakitepna bangin, Elijah themgao chunga kakitepna bangin, Noah chunga kakitepna bangin, nangho chunga kakitepna jong khatcha thon ponte. Hiche thuguh jong hi keiman nahil kit uvinge, ngaiphauvin. Nakol vu a vu but lou, atahsan lou ho dinga, ajeh chu amahon Diabol mun ape tauvin. Hiche Diabol mun apeh nauva chun tahsanna lhadai ding le tahsan lou dinga kigellhahna lungput in alo dim tauvin, kigellhahna anei tauvin. Tunin keiman vannoi dinga kapeh, kathu le kathu a Abraham kakouva kitepna kapeh hilou ham? Keiman Abraham kakouvin phatthei kaboh masapon. Kathupeh anit dungjuiya kona keiman hiche phattheina chu kapeh hilou ham? Mosi genthei tah a, hiche patepna kouna achunga kateppeh alhung ding ho jong aman ahechom deh pon. Hinlah kathupeh anit jeh a kona keiman phatthei kaboh hilou ham? Hiche Noah in kong atoh khu nop dinga nagel u ham? Hinlah keima thupeh a kona ama le a-inkote bou huhhinga um hilou ham? Keiman achunga kitepna kanei hilou ham? Ajeh chu keima Hingjing Hatchungnung Pathen kiti hi keima bou kitem ngam a kahin. Keima tailou, hiche vantil gilou ho le leng le lal dang ho, thilsem namkim jouse, hitabanga koimacha kitem ngam a koi um am? Ajeh chu, amolsosah le ijakai thanei chungnung hatchungnung Pathen, Alpha le Omega Pathen keima bou kitem ngam a kahi. Hijeh chun veuvin, vannoi dinga kapeh kathu, Bible thu jong keiman kitepna kapeh hilou ham? Noah chunga jong kakitem in kalhunsah tan. Abraham chunga jong kakitem in kalhunsah tan. Mosi chunga jong kakitem in alhung tan. Elijah chunga jong thanei dingin kakitem in kajosah tan. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, vannoi galjou dinga kitem a, vannoi huhdoh dinga hungpa jong kakitepna bangin vannoi kahuhdoh tan, gal kajou tan. Tun nangho nam mite kahin vil nahi. Jong hi nahon natahsan thei pouve. Nangho tahsanna le tahsan lou vanga keima hunga hung lou ding kahipon. Jesu vannoi jou dinga kitem a kahunga kajo banga, nangho vil dinga kakitepna molso dinga keima hung kahi bouve. Ajeh chu hiche vannoi kahuhhinga kakitep banga, nangho vil dinga kahung kakitepna jong hi kamolso hi bouve. Ma hingjing hatchungnung Pathen kiti hi atil a pat a hung kitem a, atonsot geiya kitem kahi. Ajeh chu keima tailou thanei hatchungnung aumpon. Keima thusah le keima kitepna bou chu lhung ding ahi. Chonsetna kona nalhah uva, tonsotna thina dinmuna naum uva, hiche vantil gilou Satan in, Satan a kona chonsetna nalhah uva kona jong huhdoh dinga keima kitem kahin. Keima eidou a, hiche chonsetna nalhah nauva kona keima amatah koma hiche vannoi huhdoh dinga kitem kahin, kakitepna bangin keiman vannoi kahuhdoh tai. Hiche chonsetna nalhahsah pau koma keima kakitemin, hiche keiman cross a kajou tai. Kipah uvin. Tun keima jong kakitem kit e. Tunin keima kakitem kit e. Tonsotna huhhing nachan uva, vanmun loupi tah nalo uva, van mithengte le seraphim ho toh keima neivahchoi khom uva, nomtah a vanmun nalhun theina diuva keima kitepna le kagonpeh nau nikho phat ho jong hung lhung ding ahi. Gal kajo ding kakitep bangin, hiche vanmuna loupi tah a galjona lasa a keima neivahchoi khom diu jong keima kitepna ahi. Tun nangho nachung uva kahin vilna jong, nanam sung uva atahsan lou natam nalai uvin, atahsan ho lah a jong ahegil nailou na um nalai uve. Tunin nahon hiche ana ngaiphauvin, vannoi gal kajo ding kakitepna bangin keiman gal kajo tan. Tahsa hiche leiset kadalhah ding, vanmun kache dinga kakitepna hi nahon nahethem naipouve. Keima kache a, nahon naumpi diu le nalhamon diuva, navil diuvin, keiman Lhagao Theng naumpi diu le, nalhonpi diu le, navil diuvin, kahin sol ding ahi tia kitim hingjing hatchungnung na Pathen u chu, na Pathen u chun, tuni hin nangho kaumpina, kalhamonna, hiche keu bou hilouvin, nangho kalhendoh kachaten, namdangte chu, keiman kaumpina le kalhonpina akijah nauvin. Ahin nangho kalhendoh kachaten vang, nahon tahsa ka-o najah tei diu, lhagao a kahin vil ding kakitepna banga kadeilhen kachaten, hiche ka-o najahna diuva keiman tahsa mangcha lhagao a kahin vil nahiuve. Keiman hiche leiset a kaseijui ho, keima eilhalel. So good, it can't stop. So you can try to fight it, but that music. Keiman, Lhagao Theng, tuni, navilpau, keima kahi. Oh. Amen. Tunin keima tahsa tah in, na Pathen u kahi, tin hung leng. Hichu alhem lhagao ahi tia nasei diu ahin. Hijong ahi, ahi. Ajeh chu keiman lungmonpi ding le nalhamon diuva, naumpi uva, nalhonpi diuva, nadalha talou diu le nahin vil diuvin, keiman lungmonna lhagao, Lhagao Theng kahin solpi ding nahiuve, tia kakitepna bangin, keiman tahsa in hin sol talouvin, tahsa hung talouvin, hichea lhagao a lungmonpi ding le nalhonpi diuva, nahin vil diuva, kakitepna bangin, tunin nangho kangailut kachate kahin vil nahiuve. Tunin nahin vil u hi, hiche tahsa hipon, hiche kami manchah teni jong hipon, kalhacha teni jong hipon, thildang imacha hipon. Hiche leiset a kaseijui ho koma kakitepna banga, nangho hi nam vangpha, mi vangpha nahiuve. Ajeh chu, hiche vilna hi Tahsa a kalhen kami Israel te, keima eina kisan talou jeh uvin, nangho kalhen nahi tauve. Hiche jeh chun nangho, hijeh chun amaho chan ding chu, hijeh chun amaho chan ding chu chang thei talouvin, nangho, nangho chunga joh hi keiman kachansah a kalhunsah nahi tauve. Ve. Amaho tahsa a kalhen ahiuvin. Veuvin, hiche jeh a chu amaho khu tahsa a kalhen ahiuvin. Nangho hi lhagaova kavil le kalhen nahiuve. Hijeh chun hiche vannoi dinga kana houpi a jong chun ana them tave leu, cross a jong ana khenbeh pouvinte. Ajeh chu keima eikisan lou diu jong keiman kahetsah ahitan. Keima eikisan lou diu jong keiman kana hetan. Hijeh a chu achunguva hiche thil loupi tah lhung ding hi alhung thei tapon. Hijeh a chu hiche thil loupi tah nam khat chunga lhung ding kakitepna chu amaho chunga lhung thei talouvin, hiche nangho nam chunga kalhunsah ahitan, nam vangpha nahiuve. Hiche loupi tah kalhunsahna dinga chu, hiche lal loupi tah chu ana them tave leu, cross a ana khenbeh pouvin tin, hinla amahon ana kisan tapouvin. Hijeh chun loupi tah achunguva lhung ding loupina hi ana them taveu le, ana kisan a cross a ana khenbeh lou diu ahin. Hiche loupi tah hi nam khat chunga lhung ding ahi tia keima ana kitepna chu, nam khat kalhendoh a kalhunsah angaiyin. Hijeh a chu tunia nangho chunga kalhunsah a, nangho nam kalhen ahitai. Mi hampha nahiuve. Tahsa kalhen kamite sangin lhagaova kachate nangho kangailutna asang joi. Nun acha noichep lai sumil in, heimil in dalha thei jongle, napao hingjing keima ngailutna in, nangho kangailutna kasumil thei pon, adai thei pon. Kanam deilhen, kami Israel te chunga jong kana seiyin, Vo Israel, kangailutna adai thei poi, katin. Tunin hiche ngailutna sang chun, nangho kangailutna asang jo tai. Hijeh a chu keiman, hiche nam miten kaloupina chan thei lou phat uvin. Veuvin, keiman thil loupi tah khat. Tun Gabriel in hiche loupi tah thil chu ahin choijin, keima khut in ahin koi tan. Hiche hi nangho nam vangpha nahiuve. Kipah uve. Tunin nangho mihem tahsa lunggel a hiche vantil gilou thaneina, keiman Michael kalahsah a hiche tenggol chu tahsa thudol a vaihopna hin atom dingin Koima nalhing pouvin, um jong na um pouve. Ahin, tunin hiche tenggol chu kei dingin lohsuh umtah ahibouve. Ajeh chu hiche thaneina chu vantil gilou hoa kona ahin, hiche chu tahsa vaihopna tenggol ahibouve. Veuvin. Tunin thil loupi tah nangho chunga kakoi ding hi aloupi tave. Aloupi tave. Aloupi tave. Tun hiche hi tahsa tenggol ahipon. Vantil gilou ho tenggol jong ahipon. Leng tenggol jong ahipon. Tunin hiche tenggol hi Mosi thaneina tenggol. Kamipa chunga keiman kakoi ahitai. Hiche hin amite, nangho nam mi kalhen, kachate nahinau, nunnem tah a keima thupeh bang le tonsot geiya keima thupeh banga ama mopohna a namapui diuvin keiman kalhen a, hiche Mosi tenggol chu ama chunga thaneina kakoi ahitai. Kakisong poi Pa. Veuvin, vantil ho khun Hatchungnung Pathen in koi chung bep ma, koi nam mite chung bep ma, hiche thaneina hi akoi kit tadem o, atiuvin, ati lai uvin, veuvin. Hiche nam mite chunga hin akoi tai atiuvin. Akipah uvin, o asam uve. Mi hampha nahiuve. Keiho chan ding kilom poi Pa. I kalo ding hitam Pa. O loupi pen, sauvin. Ajeh chu hiche thaneina. Ajeh chu hiche thaneina mitlhi a nakilodoh u ahibouve. O loupi pen, sauvin. O. Hallelujah. Hello, hello. O loupi pen, hallelujah. Hello, hello, hello. Neilhah jong. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Oh, loupi pen. Hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi, amen. Tonsot in nanga ahi e, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Vannoi mihem nam jousen jong ana ngataute, ngataute. Sauvin. Aloupi tah. Hallelujah. Aloupi tah. Hallelujah. Sauvin. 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 Nasah u ngai e. Sau hite. Aloupi behseh in. Aloupi tah. Hallelujah. Pathen vahchoina la saute. Hello. Ka mit in Pakai hung na ding loupi tah chu amu tai. Sauvin, sauvin. focus on what you want to do, and there's many things other than just JEE and NEET. And I think that Hallelujah. Veuvin. Tu pat tah in keima nei vahchainau o chun. Gideon in kathupeh anit banga kulbang achim bangin. Nanghon jong nagam sung uva Satan muthim vaipo ho kulbang nasuchim tauve. Ajeh chu nanghon hiche lamdang sa hih uvin. Keiman kana seisa hilou ham? Ajeh chu Gideon in ama thanei vanga kulbang asuhchim hilouvin, keima thupeh anit jal a kona hiche kulbang chu chim ahi bouve. Hiche bang chun keima thupeh nanit uva, keima nei vahchainau khong le dah toh keima nei vahchainau ogin chun, hiche vannoi muthim vaipo kulbang chu asuhchim ahi. Ajeh chu hiche vahchaina hin keima eilunglheisah pen in. Hiche nakhong gin u agin pa chun asuhchim hilouvin, nakhong nadah ho, na-o uva keima nei vahchainau gin ngai chun, agin chun asuhchim ahipon, chumai kal a dingin athan apangin, akihan lah in, hiche Satan kulbang chu asuhchim ahi. Ajeh chu Gideon in hiche Jericho kulpi chu apengkul le akhong adah toh agin a asuhchim ahipon. Atumging akhong adah toh keima eivahchaina chu maikal in atha apanga hiche kulbang chu asuhchim ahi. Tunia keima thupeh banga nachon uva, kathupeh nanit chan uva, keiman kapeh, kavantil Michael atha apanga nangho dinga gal nasatpeh jing uva, hiche thaneina chun nangho dinga mangcha tong dinga gotsa um jing ahi. Tunin gel uvin. Van mite hon jong mi hampha ahiuve, atiuve. Van mite le vantil te hon jong alungdonpi uvin, ajeh chu hiche Mosi thaneina tenggol kapeh hi, vana jong leia jong peh ding keiman kana mu jou pon. Akhang, akhang, akhang in keiman kana holin, hiche chang thei ding, pe ding ana um pon. Tunia hiche thaneina chang nam mite hi avangpha uve. Nam vangpha ahiuve, atiuvin van mite jong alung u adong e. Keiman akhang, akhang, akhang achen, khang 10, khang 100 ache nunga jong, keiman kana mu pon. Ahin tunin nangho nachan u hi, van mite keu hilou, vantilte jong alung akham uvin. Hiche nam mite hi nam vangpha ahiuve, atiuve. Tun, kalhachapa jong nakigel a, nangma mihing hina a najo thei thil ahipon. Keima neitahsan a, keima neikingapna a bou, hiche thil hi nangman najo ding ahibouve. Ajeh chu keiman Mosi kapeh a nunnemna le amite ngailutna le khohsahna jal a keiman hiche lungput khu anei jeh a keiman kana peh ahin. Hiche tobang peh thei ding keiman leiset chunga khang 10, khang 100 jong kana mu pon. Tun nachunga kakoi thil hi lungkham hih in, lungdong hih in. Keima kingam jing inlang, namite napuihoina dinga keiman kadeisah hiche, nakipuihoina diuva kapeh nahi bouve. Chujeh chun chuteng gola chu thaneina keu bou hipon, ngailutna le nunnemna jong jao ahi. Keiman mi achan ding kapeh a, kaphatthei ding tengle patep louvin keiman mi kakoi ngaipon. Keiman hiche thil hi kakoi ahibouve. Ajeh chu keiman Job chu phattheinan kamasatsah pon. Ama chu keiman kapatepsah in, hichea chu keiman phatthei kaboh ahin. Abraham jong keiman a-in mun alou mun kadalhasah a kapatep a. Hiche chu ajo phatna keiman kapeh ahin. Ajeh chu hiche nachan hi lungkham hih in. Keiman patep louvin ana pe leng, Satan in beichakhen a najo ding chu keiman kahet jeh a. Hiche patepna chu najo chan a, keiman nanga dinga hiche kakoisa chu nangma nakichan ahibouve. Kamite ngailutna le nunnemna a keima thupeh le keima gamtep le ka angsunga nahin pui ding ahi. Nahin pui ding ahin. nahin pui ding hi keiman nangma chunga hiche thil chu keiman kakoi ahitai. Hiche nanga dinga bou hamphatna hipon. Hiche nanga dinga bou phattheina le hamphatna hipon. Namite ding joh a hamphatna hijoi. Tunin nangma kakoi thil hi, hiche thil hi ana hetsah masat ing kating. Nachunga ana koi pei leng, melmapan asuhboi a, hiche hi jang theilou a na um ding chu keiman kaphal pon. Tuhin gelin ngaiton, nangman athaneina lhingsetna najah ding ahitai. O, mi hampha nahiuve. Iti hamphana hampha nahitauvam? Tuni nangho leiya mite nahitapouvin, veuvin, vanleng chate nahitauve. Nanghoa kakipana le kalunglhaina kim jing ding ahin, kalhachanu hin sol uvin. Ama chunga hi kalunglhaina, hiche leiset chung bou hipon tin, vana atonsotna kalunglhaina achunga kangap jing ding ahi. Ajeh chu keiman ama hinkho hi Job toh kana tetha ahin, ahima bah ahi, ajeh chu patepna jouse le kidintena jouse a keima hatna songa, gal jou jinga, tahsanna a gal jou jing keima kangailut, kangailut, kalhacha ti tapong kating, kangailut, kacha, kacha, kacha deitah kati ahi. Tun, namauva, nangho masan che tapouvin natin, nalhonpi diu le namakai diuva, nachena tin uva napui diu Michael Vantil, thanei tah, thahat tah, aman namakai jing diu ahitai. Tuni nangho vanmite nalunglhaipi uvin, Tunin leiya miten musit le kidah le thetnin na um uve. Chuteng khule kipah uve. Vana hingjing hatchungnung Pathen, Pathen chate nahi tah jeh uvin. Hiche vannoi mite hin nahot uva, namusit uva, nathet diu mong ahi. Ajeh chu, hiche mite hin ahepouve. Amaho pansahna le atilkhou khu Diabol, milhem chavei, milungsu chavei, milungsung sumo a pui chavei pa, lheplhahna a lhate ahiuvin, tuni ahin tilkhou pa lungput a khu nathet uva, nahot uva, namuda u ahi. Ahin hiche teng khule kipah uvin. Van miten nakipapi uve. Nahetpi uvin. Vantil hon nalhonpi uvin. Nalhonpi teng ule, hiche atilseu vantil gilou ho khun na engsetpiu ahibouve. Ajeh chu tunin hiche lei miten, hiche vannoi mite, mite hot le thetnin um jongleu chun, van miten kipana le van miten akipapiu le athanoppi pen u, hingjing hatchungnung Pathen chate nahi tauve. Tunin kalhachanu chunga kalunglhaina hi nangho kalhan kachate chunga bou, kachate chunga jong nangho kalhan chom, kalhan doh, kachate chunga jong phattheina kalhunsah tai. Ajeh chu mi atahsan chan, atahsan chanpi khat chu thilpha achanpi ding mong ahi ti keima thupeh ahi. Ama chunga kakoi achan thil ho le hiche thil ho hi nangho jong nachan thau ahitai. Ajeh chu keima thupeh banga koi hijongle mi atahsan khat chun atahsan chankhompi chu thilpha achankhompi ding ahi. Tuni ama achunga hi keiman thil ima ka-it pon, achunga keiman phattheina jong sutang pong kati. Achunga keiman, apa keiman, apa keima lungbou hol jeh in, keiman achunga it imacha kanei poi. Chujeh chun tunin keiman nangni chunga jong najui diuvin, navengbit diuvin, Michael, thaneipen, ahatpen, keiman nangni chunga kakoi tai. Hiche hin thilse bou hipon tin, thil ijakai a nasuhat diu le, naching diu le, navengbit diuva keiman kakoipeh ahi. Ajeh chu keima kitepna sa ahin. Keima eiging jing ho chu Pakai vantil in ngahmun asahpeh ding ahi. Oh. Nangho hamphatna vang leiset a koi namdang chunga, koi mihem chunga jong koi thei tapong kati. Mi hampha nahiuve. Ajeh chu kadeilhen a, cha a kasah, kachate nahi jeh uvin, keiman hiche thil hi nangho tobanga namdang le midang chunga hiche thil loupi ho hi koi thei taponge. Nalunglheinau koiya kon ham? Keima hingjing hatchungnung na Pathen, Alpha le Omega, thaneipen, hatchungnung na Pathen uva kon ahi bouve. Nangho tunin nakipanau, nalunglheinau, keiya kona, keiya kona hijeh in kipah uve. Ajeh chu hiche thil hi amang thei ahipon. Gucha hon jong gu thei pon tin, vantil gilou hon jong gu mang thei pon tin, mihem koi hile hiche thil hi sumang thei ponte. Ajeh chu van Pathen keiman angailut achate dinga kathilpeh ahijeh in koiman sumang thei ponte. Keiman kami Israel te kanapui lai nikho ngailou dinga neigel u ham? Ahin, tunin nangho nachang tauve, kipah uve. Ajeh chu amahon achihnauvin, ana simja tauvin, keima kahungna nikho amaho thisan le tahsa a kahung vangin, keima eina kisan tapouvin. Tuni nanghon kavilna lhagaova, keiman kami Israel te tahsa a amaho kavil a, tahsa vannoi gal kajona dingin kakitepna amaho chungin kana koiyin, eikisan pouvin. Ahin keiman kajouvin, ahin tunin lhagaova nangho chunga naumpi diu le nalhonpi diu le keiman nahung vil diuva cross a kakitepna kajo banga lhagaova kahin vilna ding nikho tuni nangho kahin vilna nikho hi, kakitepna, keiman kahin supilhing tan, keiman kajou tan. Hijeh chun tahsa kamilhan Israel te chunga kakitepna kajo bangin, nangho chunga jong lhagaova kahin vil a, kaumpi jing ding ti kakitepna keiman kamolso tai. Mi hampha nahi ve. Van muna lekhabua min kisun chate nahi tauve. Keima kalung alhai e. Nachunguva kakipana achungnung e. Tun namelmateu thu le nagal thu uva keiman kahoupi nom tapon. Ajeh chu hiche thu ho le hiche thil ho chu keiman seikham in kagel pon. Hiche tahsa thu ho hi keima dingin phatchomna umpon. Keima vang van thu a bou kahoupi ding nahi ve. Kahung kit ding hettohsah din Gabriel kahin sol kit ding ahi. Chukah chun nachunguva lungmonna, kipana le nunnomna nachunguva um jing tahen. Keima hung kit ding kahi. Keima che tange.